الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ناون دين تسحب، ناون زمتنا بوعو، ناون دين تفرلا وتبقى كمنا تبع بالنمدة زاها دوما دوما سو ban so Naawuni ni yɛn nyɛ bahindi viɛlli o sani. Duuma so ban tum ziŋ bɛ yɛn nyɛ tibidarigibo ka di lahi nyɛla ŋun Naa maa sani. Lala maa zuɣu ka ti di shɛhira ni Naa kani ka ti yɛn jɛm o ni yɛlimaŋli ni nimmohi, faashee lala Duuma maa n-tu ni ti zaŋ ti jɛma zaŋ ti. Ka di shɛhira ni ti toondana Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam luba Naawuni dabili m-bala wa tumo m-bala ka o pii gahim o tim o na dunia zaa sani ni o wuhi ti din tu kamaata ka wuhi ti din ziŋ ka che dede din yɛn chaɣ ti tiligi dunia ŋɔ ka tiligi biɛɣu ni Chiyaama tiligimsim ni naa ni suhudoo ni hankali ni yɛmbahiga di be natamlan zuɣu ni o yiŋnima ni o sɔhibenima bɛ zaa sa naŋgban yini hatta ila yawmina haza, hal ni dabisi shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, ŋunkam kpuɣi soli maa n-tam di dɛdɛ zuɣu ni tiligimsim ni naani be bɛ zaa zuɣu. Ti mali kɔrisi ka mali tahima Naawuni zaŋ ti pahi bɛ puuni. Di nyaaŋa, Kutuba bolila ninsalinima ka yɛli ni ti zom Naawuni ŋun nam niŋ kashi ka du ŋɔ ashilɔni ni polo ni, fi sirri wal alan, ti zom Naawuni polo ni ka zo Naawuni ashilɔni. Din yɛn chɛ ka n Duuma Naawuni ka o sa zo ti nambɔɣu ni ka baŋ yaa yi ni Naawuni daba ni n Duuma Naawuni din kɔɣiri shɛli ka bihiri zaa, Naawuni nyɛla Samiiɛ, Ŋun wumda, ka di ko, Aliim, ka lahi nyɛla Baŋda. M mi binshɛɣu kam din gɔri gindi ti sunsuuni, ti ni tumdi shɛli kam zaa sa. Hutuba booni m mabi shɛba ban mali jilima ka saɣi ti n Duuma Naawuni ka doli Naawuni n-kpɛna ti ʒi o du gahindili ŋɔ puuni. Hutuba booniya ka yi dii gumiya yi daadiini. Sokam gum o daadiini ka kpaŋ yi maŋa ka yi tam Anabi sallallahu alaihi wasallam sunna ŋɔ zuɣu. Domi dini ka nir yɛn zaŋ chani Chiyaama, wallahi ka a zuɣu zaya ya. Din daa yi ziŋ ka chɛ ŋɔ maa, to yin baŋ ni a yi chani Chiyaama, wallahi baariya kam a yi paai a ni zani ti zom Naawuni. Ka a daa baŋ ma ni bahindi suŋ ni beni ti ninvuɣ so ŋuni n-nyɛ ŋun zaŋ Anabi sallallahu alaihi wasallam so chibigu ŋɔ n-tuhi Naawuni soli. N Duuma Naawuni mi yɛli ti Alkur'aani puuni, Ŋun na tam lolo yɛn tila ninsal kam zaa sa lahibali, wantaa lahibali, dabisili dali, dini n-nyɛ Chiyaama dali. Yunabba'u l-insaan yawma'idhin bima qaddama wa akhar. Ninsal maa ni daa daŋsi tumsi shɛli ni o ni naɣisi tum shɛli zaa bɛn tooi di lahibali biɛɣu ni Chiyaama. Ninsal kam mi mi o maŋ gari bɛn mi o shɛm, bal al-insaan ala nafsihi basira. Sokam mi o maŋa n-gari bɛn mi o shɛm, ka Naawuni mi m-mi ti gari ti ni mi ti maŋ shɛm. Di zuɣu m mabia Musulimi, guli a daadiini ŋɔ di yɛla ka bɛ yɛn bɔhi a biɛɣuni Chiyaama, ka baŋ ni dunia n Duuma Naawuni nam ti la jɛma zuɣu, ka dunia naɣichiinsi zuɣu. Ka ti niŋ tasaabik n-daŋ tab yɛl shɛli puuni ka di pa adiini. Adiini maa zuɣu ka Naawuni nam ti, wasan bɔhi ti di yɛla biɛɣu ni Chiyaama. N Duuma Naawuni bi vuui ka yɛra, Nyin ninsal ŋɔ maa, ni a zom dabiɛm ka baŋ ni ninsal pam bɔrila yɔnyɔm. Wa haasatan shabaab, ban nyɛ nachimba. Kalla bal tuhibbuuna al-aajila, ninsal kam wa bɔrila yɔŋ ka di nyɛla ka shɛli wa bɔri ni o zo n-daŋ o kpee tooni ka bɛ yɛli ni ŋuna dii pa o biɛhigu shee malibu ka o bɔri ni bɛ yɛli ni ŋuna naɣila o bimbarili ka bɛ yɛli ni ŋuna naɣila o binkpɛrili ka bɛ yɛli ni ŋuna naɣila o bindirigu ka bɛ yɛli ni ŋuna. M mabia Musulimi, miri ka a bɔri yom. Yom bela Naawuni sani. Tummila tuun suma bahi a tooni. Yaa yinim Naawuni daba, zomiya yi Duuma Naawuni, ka mali gbaai yi Duuma Naawuni n-saɣi ti yi Duuma Naawuni, ka tam di zuɣu ni din yɛn chɛ ka Naawuni zɔn ya nambɔɣu biɛɣu ni Chiyaama. Ninsal kam, paɣa n-nyɛ a bee doo n-nyɛ a, bia n-nyɛ a bee ninkurili n-nyɛ a, i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun. Sokam tumma, Naawuni nyɛra, Anabi sallallahu alaihi wasallam nyɛra, mu'minnim diri shɛhira. Ban mi nyɛ Naawuni shɛhira tiŋgbani yaaŋa zuɣu, chɛ ka a mini ban beni ʒiʒiinitali dɔɣim daŋ puuni fɔŋ ni ka bɛ dira shɛhira viɛlli. Domi bɔzuɣu antum shuhadaullahi fil ard, bani nyɛ Naawuni shɛhira diriba, bɛ yi di a zaŋ ka chɛ din nyɛ dɛde, Naawuni chɛmi ka malaikanim di a lala shɛhira biɛɣu. Bɛ yi di a shɛhira din nyɛ zaɣ suŋ, wala yɛn chɛmi ka malaikanim di a shɛhira suŋ. Di zuɣu zom Naawuni bom shɛhira suŋ a fɔŋ ni, a yiŋa, a ʒiʒiinitali puuni, a daŋ puuni, a dɔɣim puuni. Bom biɛri suŋ din yɛn chɛ di chɛ ka bɛ yɛli ni li chihi ka a be di puuni. Binshɛɣu kam din nyɛ li chihi, zom Naawuni niŋmi katiŋ ka chɛ li. Di mi nyɛla dunia ka a bɔri yaɣi. N Duuma Naawuni ti zaŋ sɔŋ a Alkur'aani puuni, Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ŋun kam tumdimi ka bɔri dunia ka bɔri ni bɛ nya o, wee man Naawuni ni pali dunia maa ti o. Ni pali dunia maa, o tuun shɛli o ni tum la ni zaŋ li leei niɣima ti o dunia, amaa o yi sa kana Chiyaama o yɛn kamina sifril yadayn, nu zaŋa ka o yɛn kana. O sa ka binshɛɣu o yɛn bela ban kɔhili puuni. A ni bɔri lala, ka a yi je lala, nyin zom a Duuma Naawuni, nyin mali zani gbaai a Duuma Naawuni. Ninsal ni nya gutuli maa, n Duuma Naawuni yi yu daadam. Ka larigi ŋun Naawuni nambɔɣu, Wala in azakna al-insana minna rahma. N Duuma Naawuni yi lamsi daadam o nambo zuɣu, n-nyɛ ariziki, n-nyɛ alaafee, n-nyɛ dunia ni'ima, o mali paɣaba, o mali binkpɛra, o mali o dahalali biɛhigu shee, Naawuni yi ti lala ni ŋɔ maa dimbɔŋɔ zaasa, summa naza'naha, di nyaaŋa ka ti vuui li biɛla ka chɛ o. Wallahi o ka suɣilo ni n Duuma Naawuni. Innahu la ya'usun kafuur, o niŋla yaɣis ka niŋ gutulinsi n-niŋ chɛfurisili ni o Duuma Naawuni. O ni daa taai li maa, ŋuni ka o daa mali saawara? Ka o ni vuui li maa ka daa ka suɣilo ni a suhi n Duuma Naawuni, a ti yɛn nya o la baɣa yiŋa, laɣ shɛli din vuui ka chɛ ma ŋɔ, di ku tooi ka n nuu ni, ka bala baɣa yiŋa. Ŋun nyɛ baɣa maa gba bɔra. A lihirimi, Naawuni zuɣu ŋun kam nyɛ baɣa ka bi chani ti buɣir o, to nyɛ ŋun kana ni a ti buɣ o maa, a nɛma viɛligir o nɛma. Ku kpahimmi li luɣili kam a ni chana. Nyɛ ŋun ka ŋɔ maa na, a yi lahi lihi a yɛn sola lala baɣa maa ka o ʒiya ni o sɔŋdila niriba ni bɛ yi polo ni, ka daa nyɛ n-je polo ni yibu. A so m-bɔri nyaaŋa labbu. Nir yi mali aliheri, ŋun lee tu ni o niŋ li ti o maŋ pɔi piligu. Nyim maŋmaŋa di zuɣu rahmatan bi nafsi, zom a maŋ nambɔɣu pɔi ni so. Di zuɣu Naawuni yi dahim so lala ka o guui gili shee ka nya din yɛn laɣisi li na, ŋuni ka a daa pun nya ka di kpe a nuu ni? To din lee mali nambɔɣu maa nyɛla, bɛ pam beni bɛ ka suɣilo, wa la'allaka n Duuma Naawuni di yɛn larigi a goli shɛli din kanna, goli shɛli din kani maa na ka a chaŋ ti nyu buɣili. A zaŋya ka chɛ dɛde Chiyaama dali, a kpe Naawuni gaɣili ni wanchaɣisa. Lala n-nyɛ li, ka so mi ʒiya, biɛhigu maa ni be shɛm maa, di bi tu ni nir ka a nuu ni ka be biɛhigu maa puuni, ka Naawuni ni ku ti alaafee shɛli ŋɔ maa ka a ku paɣi Naawuni. A ku zo Naawuni ka paɣi n Duuma Naawuni. Ka guui chaŋ ni o yɛn nyula lukuri, ka so mi naan yɛl o ni bɛ yaa ni lukuri sabinli maa ni din ka afanim di m-bi kpaŋsi ni amaa ni lukuri piɛlli la ŋuna ni ka buhi zuɣu ka di yina, ka sabi ti o ni o nyu. Lukuri sabinli nyɛli bee zaɣ ʒee bee zaɣ dozim, di zaa ha n sulinsi zaɣisi ka a deei m-bala. Aai! To ka nyin ŋun daŋ ku yina ti nyuhiri niriba lukuri ŋɔ, ka daa nyin ku bɔrila wahala dibu pam, a ni nyuhi amaŋ ka di yi fom be duu dira. Ma di pa shɛli a bɔri ni pɔhim zuɣu niŋ wum a damli m-baŋ ni a nyuhiri niriba. niriba lo kuri ka kana ti tɔhi biɛla ti a ka a mi naan nyuhi ba, a ni deeri light wine shɛli ŋɔ maa din tooi saɣi a, di ku saɣi a, ka a di dii nyuhi a maŋa n-ku doya hal so yi ti fabiliri palli zuɣu ka a nya o m-pii ti o bee man nyumi chani maa. Dimbɔŋɔ maa aliheri di beni, amaa a nyumi je ka laɣifu maa kani. Do so daa kɔhiri o tim bɛ fɔŋ ŋɔ ni di pa shɛli fɔŋ ŋɔ ni nim ban mi o kɔri birilim ni ŋun kɔhirila birilim tim o mi ni yɛn buɣisa hali ka a ti baŋ li o nya mini ti zaɣ yini ka kuli gbaai ka tabiri tiŋa n-gbaara ka tabiri tiŋa ka so ti bɔhi a m ba fa ka a ni niŋ ma di tim ka a kɔhiri maa wɛi man nyumi je n nyumi je di mi tuhirimi n nyumi je. Di zuɣu ŋɔ maa zaasa, wallahi ti baŋmiya yɔhim. Shɛtɔn ni ku ya ni o yɛn dihila tuumbiɛri nachiinsi n-ti Adam bihi, to di puuni shɛli m-bala. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shɛtɔni nyɛla ti dima. Ŋuni n-ku yɛn bo dimli maa zaŋ na nti niŋ a suhu ni ka a tɛhila nyaɣisim m-bala. Oi, n zonim ŋɔ ni overtake ma shɛŋa, di bi tu ni man be nyaaŋa. Zuŋɔ liɣiri maa bi lan bɔri yoli, shee n gba nyɛla afa tabili m maŋa. O ni di na gbubi biɛli shɛli ka ʒiɛm maa, afa maa ni bari biɛla kam din be o ni. O bee n-chɛ li ti o ka yɛli ni o sɔŋdi o mi. O ni gbubi biɛla kam o ni deei li. Ka yi ni ŋun yɛn sɔŋ o mi ka o yina polo ni, ka a di ku chɛ biɛla ŋɔ maa ti o ka sɔŋ o bahi. Amaa o yɛn kahim ma mi n-deei biɛli shɛli zaa a ni gbibi maa, ka a yubu maa bi lan tooi niŋ, a mi ku tooi lahi yɛl o ni o labisim li tari na. Di zuɣu ti zom Naawuni, Shɛtɔni nyɛla ti dima, ti gba kpuɣim o dimli. O bɔri ni o boli Adam bihi n-ti o maŋa n-sa zaŋ ba ʒili Sa'iidi buɣim ni m-pahi o maŋ zuɣu biɛɣuni Chiyaama. Di zuɣu ti baŋ ŋɔ. Di zuɣu n Duuma Naawuni yi ti so nam bɔɣu n-ti o ariziki n-ti o niɣima, ka ti na dahim o n-vuui li biɛla, innahu laya'uusun kafuur. O yihirila tahima ka di yi guhiri n-kariti doli Shiɛtɔani napɔŋ kɔba. Ŋun yi kuli yɛn tum binshɛɣu kam shiriku, o yɛn tum binshɛɣu kam dabo. Di pa kanjoori nima naɣila afa tibira naɣila buɣulaan nima din ni ka o ku yɛn kpe hali a yi baŋda ka o ti zaŋ li bahindi, to bahindi biɛɣu ka o bahindi maa. Naawuni guli ti ka chɛ lala. Aya din pahi dibayi suuri maa puuni yaha, ka n Duuma Naawuni lahi yɛra, Wala in azaknaahu na'maa, n Duuma Naawuni mi yi ti lahi yo o ni'ima n-ti so ba'da darraa, bayan ni a pun pun dahim o ni fara, n-dahim o ni chuuta. Di nyaaŋa, lala nir ŋɔ massathu, ka n Duuma Naawuni chɛ ka chuuta, fara, ka di kana ti nya o saha biɛla, layakulanna dhahaba sayyi'aatu anni, ni o pun yɛn wuhi, Wuui! Yɛl shɛli din paai ma la, n Duuma Naawuni ni di ti o niɣima shɛl la, o bee n-biɛli dini ka so wum, amaa din ti paag o nyɛ zaɣ biɛɣu la, o yɛn kpalim chani n-doli Shɛtɔani. Amaa Naawuni ni vuui chuuta maa ka chɛ o tam shɛli la, ka o yɛn wee, Pumpɔŋɔ ŋuna, zahaba sayyi'aatu anni, zaɣ biɛɣu la ooi, ni yi ku be woliwoli puuni maa, pumpɔŋɔ di baligi ma, di pa vuuya ka chɛ n gba, ooi, Naawuni niŋ ma katari. Innahu lafarihun fakhuur, ka a nya ka o niŋ suhupiɛlli din paai tariga, ka di nyɛla ka shɛli Naawuni ni daa dahim o maa, o daa bi zaŋ suɣili o, o ni labisi ti o maa, ka o yɛn ni Naawuni pa vuui. Biɛri biɛɣu la, ka pa ti o alkhairi nimaani ka o pa niŋ suhupiɛlli. Bɔzuɣu ka o niŋ suhupiɛlli ŋɔ? O pun niŋla chɛfirisigu ni n Duuma Naawuni, n-niŋ gutulinsi ni o Duuma Naawuni. Ka n Duuma Naawuni yɛli, Tɔ n dabili ŋɔ, a bi mi mi, n ku dahim ma mi ni n nya a iimaani ni nyɛ shɛli. M mi nya a yɛtɔɣa yɛra ka nya a chɛndi ni labisi niɣima maa zaŋ ti a. N nya a yɛn yɛli shɛm, ka o labisi ti o ka o niŋ suhupiɛlli. Daadam nyɛla gutula. Innal insana lakafurun mubin. Daadam nyɛla gutula zaŋ ti o Duuma Naawuni. Di zuɣu m mabia Musulimi, nyɛ ŋun vari girigiri zom Naawuni. Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa yɛla hadiisi puuni, Wee mani Anabi Muhammadu, a ni ku nya ma ŋɔ maa m mini dunia ni ku nyɛ shɛli, di ŋmahinli ka n yɛn zaŋ ti a. Ma ana fi dunya illa karakibin istazalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Wee ŋmahinli dunia kuli ŋmanila ŋun bari wahu, ŋun bari bimbarili n-kanna ka wumsim ti gbaag o tulim ŋme o, ka o nyɛ tia mahim ni zaya. Ka o shee bimbarili maa na nti zali tia maa mahim, ka dɔni dali tia maa gbini n-vuhi o yaa tariga ni vuhim maa nyaaŋa boli kpalim. Summa raaha wa tarakaha. O yi vuhi na, o yɛn chɛla mahim maa ni di maasim maa zaa, ka lan tuɣi soli maa. O yɛn mani Anabi Muhammadu mini dunia ni kuli nyɛ shɛm bala. Ti ʒinila ti mahim ti vuhi na ti ni yiɣisi tuɣi soli maa, ti mini dunia tariga m-bala. Bɔ ka a bɔri ni bɛ yɛli ni nyɛ n-su dunia maa zaa ka di pahi a? Ɛɛn, nyini n-su Kukuo zaa, ɛɛn, ka di pahi a dini. Nyini n-su Tamale zaa ka di pahi a dini. Nyini n-su Ghana ka di pahi a dini. Ai! Naawuni zuɣu zaŋla adiini bahi tooni. A yi zaŋ adiini bahi tooni, a ni vuhi dunia ka vuhi biɛɣu ni chiyaama. Kutuba bahibu ka kutuba lee yɛra, Yinim nachimbihi shɛba ni paɣisari shɛba ban vaai dunia buɣi ka bɔri ni yi laɣim buŋ kam zaasa ka di chaɣ yi bi lan zɔri haraamu, yi mi bi zɔri zualinsi. A yɛn ŋmɛ so 419, dabiɛm bi mal a. A yɛn chaŋ ti kpe buɣili n-nyɛ liɣiri, dabiɛm bi mal a. Ka yi ti a la dini n-nyɛ ninneesim. Wallahi an qarib di pa Naawuni ni chaɣ so niŋ tuuba, yi ni nyɛ shɛba ni yɛn bahindi shɛm. Naɣila ŋun labina n-ti gbaagi o Duuma Naawuni. Wallahi dunia bi vara. Dunia luhila waɣira ban gara ka na guli zali nuu n-guli ni o vali ti zaasa. Ka a ʒi shee m-bala. Wei pumpɔŋ n gba kpa gbaami bɔɣa bala. So niri ku gbaai n dab kaman a lihiri bihi ŋɔ maa yɛtɔɣa m-po Naawuni tab shɛli di malila dabiɛm. A ku nya ka so da kom beni bee so da walijira ni o gbaami n-dii be yiriŋ hal bɛ mooni jiŋli di bi ŋmani ŋun o ba nyɛla musulimi o ma nyɛla musulimi o ku chanimi kaman o deela o maŋ sulinsi la. Bo ka a nya? Subhanallah. Ka daa ŋɔ maa dunia ka yi nya shɛm maa, a da kom beni bee a da walijira bee a me duu m-bo tiles tabili li, dini n-ku nyɛ a nya dunia maa Naawuni zuɣu binshɛɣu ka a bi nya. A yɛn baŋ ni a bi nya binshɛɣu a gballi ni dɔni bi dali. A yi yoli cham ka yɛli n Duuma Naawuni, Rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fima tarakt. Maza qalahu Allah? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Naawuni zuɣu a yi galim maa maŋa ni kpee yi shɛli a ni niŋdi maa di ku sɔŋ a. A ni bɔri labbuna doma a yi nya a tooni bɛ ti mali a chana ni bɛ ti sɔŋ gballi ni a ni yɛli a niriba, n-yɛli a zɔnima, n-yɛli a daŋ, n-yɛli a ʒiʒiinitaba, Ya waylaha, ya wayli, ya wayli, ayna tazhabuna bi, ayna tazhabuna bi, ya wayli, ya wayli. Ka yi to ni mani yaɣa yi mali ma chani lala, o nyarila yi ban ʒiri o maa ni bi nyari shɛli. Yaɣa yi mali ma chana, a buɣili la nyubu shee ka ti mala chani maa, a sakawa la shee ka ti mala chani maa, a bɛɛtin la shee ka ti mala chani maa, a ni kari di naba, a ni paali, a ni nyari hisaabi nimaani. Al-yawma taraktuhu lakum fastamti'una bi wa sawfa us'alu anhu amama Allahi yawma al-qiyamah. A laɣimya, a niriba baŋya ni a laɣimya a chɛ li sɔŋ ban zaŋ li wum nyaɣisim, wallahi di zaɣ yini kam bɛn bɔh a li gballi puuni, malaaikanim ni ŋme m-birim ma, a ni teei ka bo labbuna, Rabbi irji'uun, Dimana a ni ku labisi ma na. Yaɣa n-nyɛ labbu. Di pa shɛli ka n ni labina nti tum tuun suma, a yi labina gba zaa ha a ku lan tum, amaa n zaŋ kalibaa pahi. Nagasaki ninkura bɛ gba chani li mi, ka a ku nya o ŋumbɔŋɔ maa yili shɛli yi dan bala, amaa ka o chani Nagasaki. N gba ti ŋmahindi torch lights n-lihiri bɔri o ni bɔri ni o nya bi so ka o gba suhu gbaag o nimaani. Ka mali bipuɣimbihi ka yɛli, Bia yina ni fibo ka o baŋ ka nyin yina. Bihi maa Naawuni yiɣisi m-bɔhi a tɛhila a ni tiligi bee a'a, ka o chaŋ yɔŋ soli. Pa gɔra maa ku pu ni Naawuni zuɣu nanim tiŋgbana ni m-bala, ka o chaŋ ti lihi nya o ni bɔri so m-piig o chaŋ. Bilipiɛla gbaai pii pii yɛli. Bi chɔhi maa under age ka bi chaŋ ti laɣim bi maŋ n select bi maŋ bɛ nimaani ka bori ni gbaai pii pii ya 1 to 2 ka sokam kanna ti piiri chana ka naya mi ka a ni niŋ a maŋa ka di bɛ nimaani kpimbili yuli ku kurigimi. Don't man the border, man the engine. Zaɣ bibihi maa, ka a nya o lala ni zaɣ bila, ni a ni niŋ a maŋa kpɛmla o ni, a ni baŋ ni wɔɣira gara ka kpe o ni ka yi, ka bɛ chani ti piira. Naawuni zuɣu a yi zaŋ ŋɔ tuhi Naawuni soli, a ni galim a maŋa. Di zuɣu ti zom Naawuni. Hutuba bahigu, ka o yɛli, Ni a nya kum din ni bala maa, dundoli n-nyɛ li ti ninsal kam, a bɔri bee a je. Ka yi to ni nyini a kpibu nyaaŋa a ni yɛn kpe yili shɛli. Nyin yɛn boli zali amaŋa. Amaa a yi ti kpe yili shɛli din nyɛ Naawuni ni'ima yili la, di ni nyɛ a tumla Naawuni yɛrida ni be shɛli puuni. A yi tum Naawuni yɛrida ni be shɛli puuni, wallahi a yi paai ni'ima ka baŋ ni ni'manim bela tab ni. Amaa wa in khalafta, amaa a yi miligi n-tum zaŋ ka chɛ dɛde, fannaaru, buɣim ni yɛn nyɛ a labbu shee. Naawuni guli ti ka chɛ. Di zuɣu wallahi sokam zom Naawuni ka yaa ni fanzur li nafsika ya akhi, yaa nyini m mabia lihim a maŋa, lihim a maŋ viɛnyɛliŋga, yaa nyini nachimbila lihim a maŋ viɛnyɛla, fanzur li nafsika, lihim a maŋ viɛnyɛliŋga, ayya daari takhtaaru, yili din ka a bɔri ni a gahim ti a maŋa piima. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Soli maa n doya maa, a yi bɔra nyin paɣi Naawuni, a yi bɔra nyin jealous ma n niŋ ʒilinsi ka jɔayi pahi di zuɣu ka jimsi pahi di zuɣu, a yi kpe yili maa ni a ni galim maa maŋa. Naawuni zɔri ti nambɔɣu. Naawuni mali biɛhigu ti ti. Naawuni di chaɣ ti zaŋ ti dunia biɛhiga n-kpɛri. Naawuni di chaɣ ti zaŋ ti saha m-bahi yoli. Naawuni chɛ ka ti gu saha shɛli Naawuni ni zaŋ ti ti. Ti suhiri na tamlana ti ni jɛmdi ŋun Naawuni shɛli ŋɔ, n Duuma Naawuni, ti suhira a puhi ti mi ka ti jɛmda. N Duuma Naawuni, niŋmi ti ka tab ni jɛm shɛli a ni bɔra. N Duuma Naawuni, ti suhira a ni mɔŋ ti shɛli. N Duuma Naawuni, sɔŋmi ti ka niŋ ti katiŋ ka chɛ a taali. N Duuma Naawuni, ti suhira la a shilirigu lirimi ti zaɣ yini kam daashili. N Duuma Naawuni, lirimi ti zaɣ yini kam daashili. Musulimi kam, paɣa nyɛ o bee doo, n Duuma Naawuni, tim ti a shilirigu. Ka n yɛn niŋ wula, n Duuma Naawuni, guli ti ka chɛli. N Duuma Naawuni, ti suhira Musulimi kam. N Duuma Naawuni gul o ka chɛ taali. Ban mi pun be dini maa, Naawuni chaɣ bi niŋ tuuba. Naawuni di chaɣ bi kpi ni dina. Naawuni di ku ba ni chɛfurisili. Naawuni chaɣ bi deei musulinsi pɔi ka naan yi dunia. N Duuma Naawuni, ti suhira zom ti nambɔɣu. N Duuma Naawuni, ti ni suhira shɛli bahigu, husnul khatima. N Duuma Naawuni, bahindi suŋ. Naawuni tim ti bahindi suŋ. Naawuni tim ti bahindi suŋ. Naawuni tim ti zaɣ yini kam bahindi suŋ. Naawuni tim ti zaɣ yini kam bahindi suŋ. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin.